Good evening, viewers. Apni khan sob ke Global Window te swagat kuri ase. Moi ase Thambini aru apni khan sai ase GW Prime Time. Pula headlines. Nagaland Police pa 13th November din Kohima te over rupees 7 crore worth heroin seize kurishe. Committee on Tribal Unity pra National Highway 2 aro 37 te November 15 pra shuru kuri kena indefinite economic blockade rakhibole elan kurishe. Myanmar Armed Forces laga 43 prisoners khan November 13 sham te Mizoram Champhai District laga Zokhawthar Police Station te surrender kuri kena shelter luishe. Israel aro Hamas majote October 7 pra jhamela shuru hua pichete Gaza te itia tak 102 United Nations staff members khan laga mot hoishe. Israel pra Gaza laga sobse dangor hospital Al Shifa toh Hamas laga command center ase koi kena arop lagai kena operation launch kurishe. Itia news in details. Nagaland Police pa 13th November din Kohima pra huge quantity of contraband heroin seize kurishe. Kohima laga Sechu Zubza te Nagaland Police pa sob milai kena 1 kg 73 grams heroin seize kurishe aro seized heroin khan toh 90 soap cases te packed kuri kena thakishe. Khobor hisab, heroin laga kimat toh international market te rupees 7 crore opor hobo koi kena janaishe. Kohima Nagaland Police pa janaishe ki North Police Station personnel team led by SDPO North pra ekta Maruti Swift NL01CA 4396 ke Manipur pra NH 29 Sechu Zubza te ahi thaka toh intercept kurishe aro police khan pra gari te talash kura samai 90 soap cases te 1073 grams laga heroin paishe. Mamla opor Nagaland Police pra duijon ke giraftar kuri kena ase koi kena janaishe. Don Bosco College Kohima laga ekta student Pathao Konyak June November 13 te suicide kuri kena murishe. Itu opor bishi social media platforms te text khan circulate kura opor Don Bosco College Kohima pra clarification dishe. Don Bosco College Kohima laga Student Welfare Dean aro Students Forum khan pra clarification te janaishe ki social media te student pra suicide kura opor text message circulate kuri thaka nishina Don Bosco College Kohima pra eku fine impose nakure kuishe. Itu opor deceased student khan laga khandan pra bhi college ke text message pathai kena janaishe ki Pathao pra suicide kura toh college laga mamla te eku lobole nohoile bi dibole nai kuishe. Social media platforms te eku jankari nathaki kena college ke badnam kura toh institution laga good image bia kuri dishe koi kena bhi janaishe. Itu karne mamla opor te college pra janaishe ki jun individual nahoile bi group pra bhal pra jankari nathaki kena galti khobor phelai institution pra tai khan opor legal action lobo koi kena janaishe. Kohima to Jessami National Highway 29 laga two lane road loi kena construction shuru kurishe koi kena National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited pra janaishe. Project package of National Highway O 2019 to 2020 laga hissa ase, juntu 22.70 kilometer ke cover kure. NHIDCL pra janaishe ki Chakhabama to Zunheboto CZ road laga two lane construction toh progress hui ase kuishe. Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari pra October 30 din Nagaland aro Meghalaya te land acquisition thaka opor concern dikhaishe aro issues toh jaldi resolve kuribole binti kurishe. Committee on Tribal Unity pra National Highway 2 aro 37 te November 15 pra shuru kuri kena indefinite economic blockade rakhibole elan kurishe. Economic blockade toh aji November 15 midnight pra loi kena further notice nadia tak jai thakibole ase kuishe. COTU pra sorkar ke condemn kuri kena kuishe ki Kuki Zo laga areas khan toh dhyan nade aro concerned authority ke law and order toh thik cholabole binti kurishe. COTU pra Manipur state sorkar laga total failure hua aro constitutional machineries khan propagate hobole napara opor janaishe aro kuishe ki Kuki Zo manu khan ke justice aro systematic subjugation dibole mang kurishe. Myanmar Armed Forces laga 43 personnels khan November 13 sham te Mizoram Champhai District laga Zokhawthar Police Station te surrender kuri kena shelter luishe. November 13 te Myanmar laga pro-democracy militias pra Myanmar Chin State laga usor te Rikhaudar aro Khaumawi laga duita military bases te hamla kurishe. Officials pra kuishe ki Myanmar soldiers khan pra People's Defence Force or anti-junta rebel fighters logote November 13 te heavy clashes hua pichete Myanmar Armed Forces laga 43 personnel nishina Champhai District laga Zokhawthar Mizoram Police logote approach kurina arms and ammunitions khan police station te surrender kurishe. Official pra koishe ki Assam Rifles pra Tamu te 14th November din Myanmar Armed Forces laga 43 personnel khan toh Myanmar military government ke hand over kurishe. Mizoram laga State Home Department laga senior official ekta pra koishe ki November 12 din Myanmar Army aro pro-democracy rebel groups majote gunfight ula pichete 2500 to 5000 refugees Mizoram te ahishe. Champhai Deputy Commissioner pra koishe ki militias khan pra Rikhawdar aro Khawmawi te duita military base hamla kura pichete Myanmar Army pra retaliate kurikena Rikhawdar aro Khawmawi te air strike marishe. Uttarakhand laga Uttarkashi district te November 12 din under construction tunnel bhangi kena 40 labourers phasi kena thaka khan ke rescue operation lua samai November 14 din landslide hoi kena rescue operation toh rukhai kena ase. Landslide hua karan drilling machine toh dismantle kuri kena nutun platform banabole lagishe. Rescue workers khan pra phasi kena thaka khan ke rescue kuribole nimite 21 meters debris clear kuri luishe aro 19 meters bachi kena ase. Drilling operation toh thik pra jai thakile aji November 15 te phasi kena thaka labourers khan ke rescue kuribole thakishe hoile bi landslide hua karan napari kena ase koi kena Uttarkashi District Magistrate Abhishek Ruhela pra janaishe. Phasi kena thaka labourers khan toh Bihar, Jharkhand, Uttar Pradesh, West Bengal, Odisha, Uttarakhand aro Himachal Pradesh pra ase. Rescue workers khan pra phasi kena thaka labourers khan ke through tubes, oxygen, pani, food packets aro dawai khan di ase koi kena janaishe. Election Commission of India pra 14th November te Arvind Kejriwal aro Priyanka Gandhi ke show cause notice issue kurishe. Duita opposition leader AAP laga national convener Arvind Kejriwal aro Congress leader Priyanka Gandhi laga khilaf BJP pra ECI ke complaint darj kura pichete show cause notice toh issue kura laga ase. Aam Aadmi Party pra social media platform X te industrialist Gautam Adani aro Prime Minister Narendra Modi laga photo post kuri kena arop lagaishe ki Prime Minister Modi toh desh laga janta karne nahoi kena industrialist karne kam kure. Mamla opor BJP pra AAP laga harkat toh unacceptable aro unethical ase koi kena term kurishe aro desh laga Prime Minister ke disrespect kuri ase. BJP pra November 10 te Election Commission ke approach kurishe aro AAP laga khilaf kadam uthabole mang kurishe. Congress leader Priyanka Gandhi pra Modi laga khilaf unverified aro false statement ula karne ECI pra show cause notice issue kurishe. Narendra Modi pra public sector undertaking toh industrialist sati Gautam Adani ke dishe koi kena Priyanka pra arop lagaishe. Priyanka la statement opor BJP pra complaint darj kuri kena arop lagaishe ki Priyanka pra Modi laga khilaf false aro unverified statement ulaishe. ECI pra Kejriwal ke show cause notice issue kuri kena AAP la statement toh explain kuribole janaishe aro Priyanka ke 16 November laga rati 8 baji te poll panel laga samne ahi kena tai laga statement toh explain kuribole janaishe. India khan Russia laga hat pa Igla-S handheld anti-aircraft missiles obtain kuribole process te ase koi kena jani paishe. Jankari pa hisab te India laga army units juntu alag alag sensitive jaga te deploy kuri kena ase, etu khan laga combat capability bolster kuribole karne ase. Official pra janaishe ki Make in India laga initiative bhitor te India toh Russian missile systems laga production te sai ase. Indian Army karne Igla-S handheld anti-aircraft missiles obtain kuribole 5 moina pichete Russia logot deal banaishe aro etu nutun weapons toh 1990 te induct kura Igla missiles bodli kuribole ase. Russia's Arms Export Agency laga Chief Executive Officer Alexander Mikheev pra janaishe ki Igla-S air defense system laga license production karne India logot sign kuri kena ase aro Indian company laga private sector logot mili kena Indian territory te Igla-S laga production toh organize kuribo. Israel aro Hamas majote October 7 pra jhamela shuru hua pichete Gaza te itia tak 102 United Nations staff members khan laga mot hoishe aro 27 UN staff members nishina jokhom pai kena ase. United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees pra statement dia te janaishe ki United Nations laga itihas te United Nations aid workers khan jhamela te mura toh Gaza te sobse bishi wala ase. Dunia te thaka United Nations offices khan November 13 te UN laga flags toh half staff te rakhishe aro UN laga staff members khan sob Gaza te UN staff mura khan nimite mourn aro honor kuri kena moment of silence rakhishe. Israel pra Hamas khilaf North Gaza te hamla kura homoi jani paise ki besieged territory laga southern part te bi humanitarian crisis to bia laga hoi kena jai ase. UN run shelters officials pra janaise ki South Gaza te overcrowded hoi kena ase, kote 160 manu khan karne average ekta toilet ase. UN pra koise ki Gaza laga entire population to southern laga chotu territory te khushi kena ase aro shelter laga halat to bia hoi kena jaise. UN humanitarian office pra 14th November te janaise ki 2 lakhs Palestinian nishina northern Gaza pra evacuate kurise. Israel pra North Gaza te narukhi kena air aro ground te hamla kura karne territory te thaka bishi hospitals khan function nakura hoi jaise, kote khali ekta hospital function kuri ase. Gaza laga sobse dangor hospital Al Shifa Hospital te Israel troops khan hamla kuribole shuru hoise, kote hundreds patients, staff aro displaced civilians khan phasi kena ase. Israeli troops pra Al Shifa Hospital te hamla kura karne function nakura hoi jaise, itu ekla nahoi kena electricity aro medical supplies bi lack kure koi kena jani paise. UN Agency for Palestinian Refugees pra koise ki Gaza laga fuel storage facility to empty hoi jaise aro relief operations to jaldi cease kuribole halat hoi jabo. Israel troops pra janaise ki Al Shifa Hospital te Hamas laga khilaf precise aro targeted operation launch kurise. IDF pra statement olai kena koise ki Gaza laga relevant authorities khan ke hospital laga osor te military activities to 12 hours bhitor te cease kuribole janaise, hoile bi itia tak cease kura nai. Itu ekla nohoi kena hospital bhitor te Hamas operative khan ke surrender kuribole binti kurise. United Nations laga estimate hisab te Al Shifa Hospital bhitor te 2300 patients, staff aro displaced civilians khan phasi kena ase. Hospital laga medical staff pra janaise ki Al Shifa Hospital te 36 bacha ase, kote fuel khotom hua karne tinta notun jonom hua bacha laga maut hoi kena ase. Aid agencies aro hospital staff pra koise ki halat to catastrophic hoi jaise, kote medical procedures to anesthetic nacholai kena kuribole ulai jaise. Israel aro United States pra arop lagaise ki Hamas operatives khan Gaza laga hospital to command post aro hostages khan lukabole istemal kurise. Arop opor Hamas authority pra claim to refute kurise aro false claim ase koi kena janaise. Hamas pra arop lagaise ki Israel pra Al Shifa Hospital te operation launch kura te US President Joe Biden bi responsible ase. Israel pra hospitals te hamla kura opor United States pra statement olai kena hospitals aro patients khan hohai kuribole lage koi kena janaise. US National Security Council laga spokesperson pra koise ki hospital te hamla kura to support nakure aro hospital osor te jhagara kura to sabole mon nai. Israel pra Gaza te narukhi kena air aro ground te hamla kura karne itia tak 11,200 Palestinian laga maut hoi kena ase aro 2700 civilians khan hari kena ase. Olympic and world champion javelin thrower Neeraj Chopra ke November 14 te Men's World Athlete of the Year nimite shortlist kuri kena ase. World Athlete of the Year award nimite pasta athletes to India pra Neeraj Chopra, USA laga Ryan Crouser, Sweden laga Mondo Duplantis, Kenya laga Kelvin Kiptum aro USA laga Noah Lyles ase. India laga Olympic gold medalist Neeraj Chopra javelin throw te world champion aro Asian Games champion hoise. USA laga Ryan Crouser to shot put te world champion aro world record holder ase. Sweden laga Mondo Duplantis to pole vault te world champion, Diamond League champion aro world record holder ase. Kenya laga Kelvin Kiptum to marathon te London, Chicago marathon winner ase aro marathon te world record banai kena ase. USA laga Noah Lyles to 100 meters aro 200 meters champion aro world leader ase. Lyles to 200 meters te nahari kena choita final jiti kena ase. World Athlete of the Year laga award to December 11 te World Athletics platform se elan kuribole ase. Etia karne imani. For more news and updates, keep watching Global Window.